Manera ku ta konosí kaba, dia 30 di yanüari ku a pasa, WHO a dekretá e situashon di coronavirus komo unu di emergensia di salú públiko i di índole internashonal. Na e momentu aki, Carfa ta kalkulá e chèns ku e viro ta yega Karibe komo mas grandi. Esei ta nifiká pa Boneiru tambe ku nos mester ta mas alerta. Esei ta pa motibu ku últimamente tambe tin transmishon di coronavirus den sierto paisnan pafó di China, manera Iran, Singapur, Zuid Korea i sierto provinsianan na Italia. Desde ayera tambe un kaso a wòrdu detektá den Latinoamérika, na Brazil, i promé ku nos bini e konferensia di prensa aki tambe nos haña informashon ku tin e promé kaso a wòrdu detektá na Hulanda. Den Karibe no a detektá ningun persona ainda ku e ku a wòrdu kontagiá ku e viro di korona. Manera nos a informá bia pasá, nos Departamento di Salubridat Públiko i Entidat Públiko di Boneiru ta traha estrechamente ku RIVM, Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu, i tin diferente partnernan riba e tereno di malesanan infeksioso ku nos ta traha kuné riba e isla di Boneiru i tambe otro partnernan ku ta di importansia den e kaso aki. Palabrashonnan manera ku nos a bisa bia pasá kaba ku a wòrdu hasí tin aber ku por ehèmpel e kalkulashon di riesgo pa e islanan, diagnóstiko di laboratorio, posibilidatnan di isolashon den hospital i maneho ora tin kasonan sospechoso òf kaso konfirmá i tambe e parti di point of entry ku ta nos haf i aeropuerto. Loke ta importante ta pa nos ta prepará, mi ta bolbe bisa, nos mester ta prepará pa ora ku nos haña nos ku un kaso sospechoso di e viro di corona. E kadena di prevenshon i kombatimentu di malesanan infeksioso na Boneiru ta prepará, nos ta preparando simannan largu kaba pa si nos haña nos ku un kaso. Departamento di Salubridad Publico ta den cooperacion cu tur e diferente partnernan pa ta prepara si a dado caso nos haya nos cu un of mas caso na Boneiru. Tur partner ta alerta y informa pa detecta casonan sospechoso of posibel personanan cu a wordo infecta y nan ta informa pa meldo esaki y pa nos por tuma e medidanan korekto mas lié ku ta posibel. Ku bia, haf, e cruise shipnan ku ta drenta i ku dòkternan di kas, hospital, tin afsprakennan ku nos ta traha pa nos por handle ora ku nos haya nos ku e situashon. Awor aki no ta no tin e pregunta ku si e viro ta yega, e viro por yega. E ta yegando mas serka i nos ta sòrg pa nos ta prepará pa nos por hèndel ora ku e viro yega mas serka nos. Ku Kamar e palabrashonnan ta mesun kos ainda, solamente nos a intensivá nan un tiki mas pa nos por atendé ku un persona ora ku e yega na aeropuerto for di áreanan di riesgo. Ku e havenmeester tambe nos tin e mesun afspraaknan ainda, solamente un tiki mas intensivo. Ku e agensianan di barko tin afspraaknan pa ku e barkunan pa nan informá nos na tempu pa nos por handle si ta nesesario. Nos ta pone èkstra énfasis riba e Maritime Declaration of Health, e MDH-nan ku nos tin ku risibí di tur barku promé ku nan drenta nos haf pa nos por handle si ta nesesario. Ku e hospital tambe nos tin e palabrashonnan ainda mesun kos i nos ta prepará pa atendé ku ku kasonan sospechoso sospechoso òf ku pashèntnan i e rekursonan ku tin disponibel i e medidanan nesesario ta in place. E dòkternan di kas tambe regularmente ta wòrdu informá, semanalmente nos tin kontakto ku nan pa asina nan tambe ta bon informá i instruí kon pa atendé ku si akaso nan haya nan ku un kaso sospechoso. Dus, resumiendo, mi por bisa ku e afspraken ta mesun kos, solamente nos a sigui hasi palabrashon, hasi e kos un tiki mas intensivo i awor nos ta mas alerta pasobra nos ta mirando ku e virus ta yegando mas serka di nos. Pa awor aki, mi ke keda te aki ku e informashon. Si tin kualke pregunta, mi ta tende aki ratu. Danki na Alcira. Berdat, mayoria di bisa ora ku diputado kaba papia, nos ta pasa na e parti di pregunta. Mi ta pasa palabra awor pa nos epidemiólogo, ku ta Dr. Izzy Gerstenbluth. Dòkter, bon tardi, bon bini. Bon tardi, danki pa e invitashon. Palabra ta na dòkter. Bai no? Si. Si. Algu kòrtiku. Laga nos papia over di kiko ta pasando awor aki. Meskos na Boneiru, rònt mundu, na Kòrsou, tur hende di repente awe ta un hotline riba tur telefòn, pasobra tur hende ta manera drenta den un pániko. Anto laga nos bai wak kiko ta nesesario presis, si ta e pániko ta gerechtvaardigd, si òf no. Nami bai bèk den pasado. Por ta bastante kòrda, pero for di kuminsamentu nos ta bisando nos sa ku un virus ku ta plama via manera respiratorio ku e bo sistema di hala rosea ta sumamente difísil pa bo kontené. I men ora ta toka un virus nobo pa lokual niun hende no tin niun sistema di defensa p'e ainda, anto e ora ei bo ta den un fase ku bo ta bai purba hasi loke bo por pa wanta pa e virus no sigui plama, no drenta bo pais. Esei ta e fase ku ketu bai nos ta den ainda. Ora e drenta, bo ke pa e no plama, bo ke kontené mas tantu ku ta posibel. Ora e sigui plama, e sigui plama rònt mundu, nos ta den enteramente un otro situashon. Pero a bisa fo'i kuminsamentu ku no ta e pregunta over di si e lo yega Boneiru òf Kòrsou òf un di nos islanan, pero e úniko pregunta ta ki dia, pasobra bo sa e ta plama sumamente lihe. Bo sa fe antemano, bo sa ku e ta un virus atrobe, bo ta komuniké ku otro hende via di gota, ora bo nister, ora bo tosa. Anto bo sa tambe ku ora a detektá e virus na China, en realidat eigenlijk el a plama basta kaba. Kual bo ta mira riba e website di WHO, e kantidat di hendenan ku a wòrdu konfirmá, pero en realidat tin hopi mas tantu hende ku tin malesa leve, ku por ta no a bai dòkter mes òf por ta bai sí pero a wòrdu konsiderá ku ta un grip, anto bai nan kas bèk. Pero esei ke men ku promé ku a tuma medidanan estriktamente pa sera China kasi, hopi hende a bai rònt kaba, por ta mas hende a biaha bin bèk fo'i China. P'esei bo ta mira poko poko di dos, di tres generashon ku ta surgi na otro paisnan pafó di China. Anto ku esei lo bai sosodé nos sa. Ku esei ta pasando awor aki tur hende ta bira riba bou, pero eigenlijk nos ta sa ku e kos aki lo bai tuma lugá. E eshu ta, manera señor Jansen bisa, pa bo prepará bo poblashon, pa bo prepará bo sistemanan, pa bo por detektá ora e drenta, ora e drenta pa bo tin un plan kla kaba kiko bo ta bai hasi ora tin kasonan, pa isolá nan mas tantu ku ta posibel. Anto despues si tin kasonan ku ta severo, bo tin un manera pa kuida nan, pa yuda nan, pa kura nan. Esta ku bo tin lugánan pa isolá na hospital tambe, etcetera. Si ta trabounan ku e Departamento di Salú Públiko ta hasiendo, anto a hasi te ku awor aki. E lokual atrobe, lokual nos ta mirando awor aki, no ta algu ku ta duna motibu pa bisa hepa, nos no a ferwagt e kos aki, nos a ferwagt esaki fo'i kuminsamentu. Mi ke ta hopi kla over di esei. E lokual bo ta mirando ta kual a spera fo'i di un prinsipio. Awor, tin diferente kos ta pasa. Hende ta bisa si a detektá un kaso na Brazil, ke no tin ku sera laga tur avion di Brazil no drenta. Awor ei a bin konfirmashon ku ta tin e promé kaso detektá na Hulanda. Ke nos tin ku hasi esei? P'esei nos tin ku wak kon ku tur otro pais ta hasiendo eigentlik mes ku nos. Si e detektá promé kaso, lokual ta si ta bula riba dje, purba isolá e kaso mas tantu ku ta posibel. Miéntras tantu ku bo tin kasonan limitá, esei ke men di ku no tin transmishon amplio ainda den pais. E ora ei bo no ta konsiderá e pais tampoko no komo un lugar kaminda ta kore riesgo si bo bai e pais ei. Ami duna un ehèmpel, si tin un kaso positif na henter Brazil, Brazil ta hopi grandi shon, masha grandi mes. Si ta un hende ta positif na Brazil anto nan logra isol'é, Brazil ta forte peligro. No tin motibo pa bisa hende no biaha pa Brazil, no tin un motibo pa bisa no por tuma avion di Brazil, nada dje konan. Mesun kos ta geld pa Hulanda. Kòrda bon, nos no a taha niun avion di bula bin ni Boneiru, ni Kòrsou, ni Ruba di Merka. Na Merka tin 60 kaso ya konfirmá. Men di si na Merka tin 60, anto e na hasi nos nada. E ora ei e no ta duidelijk dikon e notisianan ta surgi ku nos tin ku hasi algu ku Brazil òf Hulanda etc. Pero nan ta komprendé. Por ta mihó mi lag'é te ku akinan. E idea ta shonnan nos sa ku tin un vírus, nos sa ku ta wòrdu plamá via di e sistema respiratorio, anto e mensahenan ku ta duna tur dia kasi kada dia ta mesun kos. E manera di evitá pa plama e vírus ta pa tene bo mes higiena di tosamentu, tene tosa mister den bo elleboogplooi. Si bo bo no por hasi esei di otro forma, usa un lensu di papel, tir'é afó den baki shushi mesora. Kòrda laba bo man despues ku awa i habon pa no mishi ku otro kos i no mishi ku bo kara i wowo i boka i na mishi promé ku bo a laba bo man. Hende ku ta malu mester hasi esei. Awa, en todo kaso, kòrda laba bo mannan frekuente ku awa i habon semper promé ku bo toka boka, nanishi, wowo òf kara di otro hende. E mensahe lo nos tur ripití 100,000 bia, pasobra esei ta e kono ku nos tin ku hasi ku korona, sin korona. Esei ta e kono ku nos tin ku hasi semper. Anto esei ta e manera di prevení mas mihó. Mi kier lag'é na esaki, mi tin sigur ku lo tin yen den pregunta, laga nos atendé ku e preguntanan di ora nan bin. Danki dokter. Nos ta pasa palabra pa diputado Salubridad Maria del Rey. E parti tambe ku no ta danki pa ta presente akinan i pa yuda nos distribuí e informashon pa nos pueblo. Manera ku por a tende, nos komo Boneiru nos ta prepará, nos tin nos kosnan en place, e diferente spesialistanan ta den kontakto regular, kendenan asta diario ku nos departamento di salubridat. E kadena ta prepará pa na momento ku mester tin un kaso sospechoso òf un kaso ku ta kalifiká komo positivo. Dus tur hende sa kiko nan tin ku hasi i manera dòkter Gerstenbluth tambe a trese dilanti ta importante pa nos mantené e higiena di ora di tosamentu ku nistamentu mesun kos ku tin ora di un grip normal. Pasobra manera nos sa, nos a pasa den chikungunya, nos a pasa den zika, nos a pasa den tur eseinan. Eseinan tambe na e momentunan ora nan tabata konosí tambe a trese bastante pániko. Mesun kos atrobe nos tin un otro awor aki, pero e e mesun eigenlijk konseho atrobe ta bini di e parti di ora di tosa, laba man, etcetera, etcetera. Mi ta kere e mensahe mester ta gewoon duidelijk ku komo Boneiru nos ta siguiendo e desaroyonan ku tin i komo Boneiru nos ta sigui den liña grandi e maneho ku RIVM na Hulanda tambe tin stipulá. Di mes sierto kosnan ta adaptá na nos islanan i nos ta den kombersashon tambe ku nos islanan ruman. Pa awor mi kier a lag'é te inanan, anto si tin pregunta nos lo kontestá esakinan. Danki diputado. Nos ta bai pasa pa e parti di pregunta. Identifiká bo media, anto hasi bo pregunta. Tin pregunta pa nos hefe di salubridat? Pregunta ta, loke ta hopi importante ta e parti sigur di aeropuerto mas tantu. Mirando ku Merka tin sesenta i piko kaso, nos tin American Airlines, Delta, Continental ku ba kasi tur dia i di Hulanda tambe ya un kaso so na Tilburg pero bo tin ku vigilá KLM tambe. Bosnan ta bisa ku tin sierto palabrashonnan pero te kon leu bosnan por vigil'é ku e seguridat nesesario ku e no ta drenta e di e via ei. Nan tin ku yena sierto papelnan hasta ora nan ta abordá e avionnan for di Merka òf Hulanda? Kon esei ta? No, nos tin palabrashonnan ku aeropuerto i ku nos hendenan di Kamar ora ku e biaheronan yega na aeropuerto ku nan ta wòrdu puntrá sierto preguntanan si nan mira ku nan ta bini di sierto paisnan i a base di esei nan ta tuma kontakto ku nos di Departamento di Salubridat Públiko i Departamento di Salubridat Públiko ta bin den kòmbersashon ku e hendenan ku a kaba di yega. Anto a base di esei nos ta sigui tuma akshonnan si tin mester. Awor mi tin ku bisa si ku esei ta algu boluntariamente ku e hendenan tin ku hasi. Nos ta papia ku nan te ainda a bai bon ku e hendenan ta koperá, e hendenan ku yega, nan tur ta mira e importansia di e situashon ku nos ta den ku e situashon di coronavirus aki i ku no tin niun problema te ainda a surgi ku nos ta bini en kombersashon ku e hendenan. I si tin mester nos ta keda den kombersashon ku nan tambe durante nan estadia òf durante e dieskuater dianan ku ta sigui e e dia ku nan yega Boneiru. No ta usa un aparato manera infrared tòg, paso bo ta dependé di nan informashon. Si nan tin gana di gaña tambe òf manipulá ku e informashon, e aparato di infrared esei ta bisa tur kos. No, nos no ta usa e aparato esei ainda. No. Nos no ta haña nesesario na e momentunan aki. Por ta Dòkter Gersten por ta elaborá riba esei. Mi no por a sigui tur kos, pero por ta mi por añadí algu. Pa mi kuminsá ku e último parti di aparatnan di infrared. Wak, e midimentu di temperatura na airportnan no sa di diferente investigashonnan sientífiko ku a tuma lugá tambe den pasado ku nan no ta efektivo. Nan ta kosta bo un monton, nan ta kosta bo un monton na rekursonan humano i tambe rekursonan finansiero, anto e no ta lever op lokual bo ta pensa ku e ta hasi. E motibu p'esei ta si ami sa ku abo ta screen na airport, mi ta dal mi mes ku dos paracetamol, mi no sa di bo, anto mi no ta bai warda te oe un hende midi mi temperatura si mi no ta sinti mi kurpu bon, anto bo infrared no ta pick up nada, e no ta pick up temperatura, e no ta duna bo nin forma di siguridat. E bo ta buta yen rekurso den dje, bo ta buta fe den algu ku no ta bai rindi. P'esei mes ora nos ta traha nos puntonan di maneho, ta bon pa bo bas'é riba echonan, riba siensia, riba e konosementu ku tin pa hasié den un forma no ka por e kabei gai, no bai tras di yen verhaaltjesnan, pero pa nos sa dikon nos ta hasi sierto kosnan anto dikon nos ta laga otro kosnan para. Awor e pregunta ta ta hopi di si tin ku monitoreá biahenan di Merka etcetera. Ma duna e ehèmpel djis pa mi por duna lokual ta pasando kaba. Bo tin ku desidí ki paisnan ta pone un riesgo pa transmishon. Esta, si bo wak na China anto bo sa ku bo tin kantidat di kasnan hopi plamá ku tin un transmishon ampliá e pais, Bo por komprondé ku ora abo bai e pais ei e chèns pa abo kontagiá ta mas grandi ku si bo bai un pais ku tin treshen mion hende manera na Merka anto ta mas rònt di Merka tin 60 hende ku tin e vírus detektá. E chèns ku abo bai haña infekshon di e 60 nan ei no ta masha grandi. Foral den lugánan ku ta tin tiki rekurso, ku ta pais chikitu, manera Boneiru, manera Kòrsou, pero tambe ta grandi. P'esei focus riba buta bo esfuersonan kaminda bo riesgo pa en bèrdat gara esunnan ku ta obvio ku e nan ta ku focus riba dje pa posishon di mas tèns. Ta e nan bo ta bai haña entrada di bo hendenan ku ta bira malu, p'esei ta lokual bo tin ku hasi. Anto no purba plama tur kaminda pasobra geheid bo ta bai mesun. E ora ei si bo ta bai pèrdí. E bo tin ku focus riba kiko te e riesgonan di mas grandi ku bo tin pa ku bo pais. Bo tin ku bo tin ku tene kuenta tambe ku otro paisnan a tuma medida ku ta yuda bo. Por ehèmpel, no tin biahenan kasi ku ta bula China. Tin biahenan ku hendenan mes ta limitá pa bai e paisnan kaminda transmishon ta plamá kaba. Duna negative reisadvies ta bisa hende tende si no ta stritamente nesesario no bai e lugánan ei. Pasobra ménos hende ta bula i ménos avion ta bula tambe. E men ya kaba e ta kita un riesgo pa e yega Boneiru. KLM na Hulanda ora nan ta spin hende pa subi avion. Hendenan ku ta obviamente malu nan no ta laga nan abordá. Esei tambe ta un kos ku ta yuda abo na Boneiru. E purdi tin un par di barera ku ta tapa dilanti di Boneiru promé ku yega Boneiru. Esei ta bon, esei ta yuda nos. Anto e ora ei e chèns ei of e kans pa yega akinan ta limitá. E no ta sero, e no ta bai gaña bo. Pasobra manera esun frase ku ta bisa kaba, bo por gaña den yen mil yen kos, No ta semper bo ta haña bèrdat. Tuma barkunan krusero, por ehèmpel. Ya. Si bo tin bo tin eksperiensia riba barku krusero, sa ku si bo bai dòkter riba e barku, pasobra bo tin habrimentu di barika, por ehèmpel, e dòkter ta sera bo den bo kamber, anto bo no tin mas di sali te ora 24 ora despues di último momentu ku bo ta bla malu. Bon, si bo sa esei, kiko e pasa ku bo un dia? Anto bo paga bon sèn pa pa subi e krus ei, bo no ta bai bo dòkter ei nunka mas di bo bida. Bo ta sòru pa bo bo tin loke ramita serka bo, bo ta kla bo mes kuné pa si bo ta haña pimenta di barika, anto bo ta tròse bai Boneiru tòg. This is what happens. We know. Pero tuma esei na kuenta tambe. Mi a hasi pregunta òf tin otro indikashonnan. Ta riba e barco pa tòg haña un mihó origen kiko ta pasando riba e barco mes. Esta, bo puntra na mi bis'é kla. Bo ta puntra si housekeeping a bordo di e barco ta haña petishonnan pa uso mas formal di papel di toilet. Esei ta un indikashon. Den e kamer ei algu ta pasando. Abo ta hasiendo un par di kos straño ku papel di toilet, pero laga nos sabi ku nan ta poder ver. Anto e ora ei esei ta un indikador ku tin algu ku ta pasa nan. Esei ta un ehèmpel, tin mas kos ku bo ta puntra. Te mester di tin kona ku nos ta hasi pa haña sa di pèrdè mes kiko ta pasando. Ta esei ta kona ku nos tin ku pensa di kua. Pero mi ta spera ku ta duidelijk ku e blanket bai surveilleer tur avion ku ta bin di Merka, tur avion ku ta bin di KLM etc. That's not in the cards. Bo ta bai cansa, bo ta bai lief of nada ora echt tin mester. Kende bo tin cu actua cu rason. Mi ta spera e ta duidelijk. Danki dokter. Tin mas pregunta di parti di prensa? Sí. Bon tardi. Mi ta mi ta contento pa tende tur e e medidanan aki y loke dokter Gerson ta splica pero nos bisiñanan na Venezuela por ehèmpel si tin menos rekursonan situashon un tiki mas volatil pa pa ku maneho di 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 diferente malesa ku no ta korona mes pero sarampi i otro kosnan asina i tin un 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 plan òf un un òf un komo ta bisa un senario i aserkamentu ku gobièrnu venezolano pa e protekshon pasobra tin hopi tráfiko tòg i mas ku fronteranan ta habri i sera pa ku pa ku esakinan na nos bisiñanan latinoamerikano mas serka. Señora ta haciendo e pregunta aki den cuadro di coronavirus of den cuadro di otro cos? Estamos di coronavirus pero mas di sindica cu ya caba tin tin otro otro puntonan di preocupacion pa cu e maneho aki den pasado y awor aki cu coronavirus kico ta e situacion di esey? Pa ku coronavirus e mesun beleid ku nos ta usa pa tur otro hendenan ku ta yega Boneiru, nos ta usa pa tur hende ku ta bini for di Venezuela tambe, si nan ta bini for di e kanalnan ku nos a menshoná awor ei. E mesun beleid nos ta usa. Mas pregunta? Sí, tin pregunta. Nos ta konfundí kada biaha ku no ta kuenta ku e no ta yega, e ta yega, anto un dia kisas e ta plama tambe. Tin sierto senarionan di kon esei lo bai riba un isla chikitu manera Boneiru. Tin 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 dun senarionan, por ehèmpel, I si bisa ku e ta ban yega, bo ta tende hopi biaha papia ku sierto lugánan, nan ta prepará mondkapje, sufisiente mondkapje, sufisiente whatever. Tin algu asina aki prepará pa ki bandanan tambe? Si e yega, si e plama, si Tur e sinan ei, mi sa ken ta si ta dokter ta kontest'é òf nos bai otro banda di mesa aki. Ora ku nos sa e ya hala dilanti. Bai a hala dilanti pasobra a wak ami pero mi ta purba sigui pero mi ta kere na prome instancia ta na e e dienst di Boneiru pa contesta e pregunta ei kico ta planea na Boneiru y men mi no ta kere cu ta ami E pregunta ta si nos ta prepara pa handle un caso sospechoso of si nos haya nos of si nos haya un outbreak. Si. E prome kos ku nos tin ku hasi ora ku nos haña un prome kaso òf dos kaso ta pa nos purba na kontené, kontené e kaso. Anto tin diferente manera ku meneer a bisa, tin diferente senario ku nos por haña nos kuné. Nos por haña nos ku senario kaminda ku nos ta enkontrá un hende ku a drenta via via airport òf via haven òf un hende ta den e pais kaba i el a el a bini huisarts. Pa e diferente senarionan ei nos tin e plannan kla pa nos atendé ku si nos haña nos ku un situashon asina. Pa nos atendé ku e situashon asina ora nos bisa ku nos ta prepará ta ku inderdat nos tin e materialnan òf e e komo ta bisa e voorzieningennan, e materialnan pa anda ku e pa handle ku e situashon si nos haña nos ku un Kaso. Awor nos a yega den e siguiente fase di preparashon kaminda ku nos ta handle òf ku nos ta prepará si nos tin ku handle mas ku dos kaso. Ku e ta bai bira mas ku un òf dos kaso kaminda ku nos tin ku handle. Esei tambe nos ta prepará p'e. Pero boso ta prepará si bira mas ku dos kaso? Si nos haña sinkuenta kaso. Korekto. Si plano, mi mi ta bai si topa un hende na airport pa pa mi di mi ta eens ku el a plano. Basta hende tin aki. Kon ta prepará p'e? Esei nos tin ku handle ku di manera nos ta handle Tur ora si nos tin pashèntnan ku mester wòrdu behandeld den hospital, hospital ta prepará pa hèndel ku pashèntnan. Anto si e bira mas ku pashènt, mas ku un pashènt òf dos pashènt òf tres pashènt, e kapasidat ku e e hospital tin, e ora ei tin ku bai hasi palabrashonnan mas aleu pa wak kon ta atendé ku esei. Si nos haña nos ku, anto tin diferente sorto di situashonnan ku bo por haña bo mes kuné ku Pashèntnan por ta tin ku wòrdu isolá òf por wòrdu isolá na kas. Esei tambe nos tin prepará ku nos por hèndel ku e pashèntnan na kas tambe pasobra ta semper ora ku bo wòrdu kontagiá ku e vírùs bo ta asina asina vèr ku bo tin ku haña tratamentu den hospital. Dus bo tin diferente senario kaminda ku bo ta hèndel Nagelang e situashon di e e pashènt òf e hende ku bo ta deal kuné. Esei mi por bisa. Mi ta bolbe puntra si tin sinkuenta kaso riba kaya, shen kaso riba kaya, te yega un momento ku nos mester usa kana ku mondkapjes, eso es. Cuanto mondkapjes nos tin riba Bonaire cu e nan por bay usa? Gewoon simpel. Wak, nos ta, nos ta, nos ta prepara, nos tin nos liñanan caminda cu nos por schakel masha lihe mes pa nos yega na nos Recursonan of mondkapjes of wat dan ook ku nos mester pa nos handle. Pa awor aki nos a prepará pa nos handle ku e promé kasonan i nos ta prepará pa ku nos lianan di komunikashon, ku nos partnernan pa nos por handle hopi lié si nos mira ku e situashon ta birando un situashon alarmante. Nos tin e posibilidat tambe ku Nos ta sali for di e parti di malesanan infeksioso so i nos ta bai sinta e ora ei den e struktura di rampenbestrijding, kaminda ku nos ta bai mas aleu, kaminda ku mas partner ta bin debei i kaminda ku nos ta skal op, kaminda ku nos por haña yudansa tambe djafó. Pero nargalang nos ta monitoriá e situashon i nos ta mira ku e situashon Ta birando mas alarmante, si e bira mas alarmante nos ta skakel bai un nivel mas haltu kaminda ku nos por zet in e rekursonan nesesario. Dòkter kier a agregá? Na mi wak si mi por yuda un mas. Sigur. Wak, e pregunta ta naturalmente al caso. Bo ta papiando en berdad over de situacion cu a plama caba. Tin varios cos. Tin cu guarda e maneho ta pa isola hende mas tanto cu ta posibel pa evita plamamiento. Na dado momento e ta plama toch, e manera bisa. Manera señora Jansen bisa e ora cu ta yega un momento tin cu determina cua nivel esey ta, bo ta schaal op. Kiko esei ke men? Ki medida bo ta tuma? Bo tin tin un kos ku nos ta yama den e e e handling di un kaso asina ku ta yega un momento ku por ta bo tin ku papia over di isolashon soshal. Esei ke men di ku bo tin ku sera skol por ehèmpel, bo tin ku sera lugánan, bo tin ku sòru pa hendenan no bin huntu hopi riba otro pasobra tin mas chèns pa pa transmití e tipo di kos ei. Ey nos no ta papia over di mondkapje, nos ta papia over di sòru pa gruponan no bin hopi huntu mas i e ta der tantu ku ta manda Boneiru. Danki Dios pa hasi leu ku ami sa esei nunka no a tuma lugá na Boneiru ainda, so nos tin ku sòru pa e no yega asina leu tampoko, pero bo tin ku pensa den e liñanan ei pa kontestá e pregunta. No sa si ta duidelijk, meneer. Kual e pregunta? Tin un tin un opschaling, anto tin metodonan ku bo ta bai usa e ora ei pa atendé si el a bira un kos mas tantu ku un sierto kandidat ku bo ta bisa till here and no further pa bo tuma un medida manera señora Jansen a bisa huntu ku e hendenan den bo opschaling den bo rampentoestand pa bisa ku awor aki bo tin mester di ayudo tambe di pafó di e sentro di salubridat so pa mantené Trankilidat riba e isla, sòru pa sierto servisionan tòg kana, pero tòg tin ku evitá pa mas hende bai kore riesgo di bira malu, anto si e ta nodi e ora bo tin ku frei den ku isolashon soshal, Nelma bisa awor. Anto awendia bo tin posibilidat pa si bo tin ku sera skolnan pensa over di duna lès via internet, kiko ta pone. Pero esei ta pone ku bo tin ku pensa kontrario ta loke den balor puro tambe. Hi, in English. Um, several Caribbean islands that get a lot of cruise ships, the Cayman Islands and Jamaica, both denied admittance to cruise ships. And they said, no, you can't, you can't dock, you can't port, you can't come in because you've got suspicious people on the passengers or whatever. So they said, go find someplace else. And they did. They went to Mexico. Do you perceive Bonaire as putting some kind of stop or restrictions or checking health conditions or whatever of passengers on the boat or the crew or whatever at any time? Yes. Is the question directed to me? Anybody? Kiko e pregunta ta? Si, nos tambe ta bai. You're saying anything particularly at me? Nan a bisa nan no ta tuma e barkonan aki. I si Boneiru tambe lo bai implementá esei, si dado kaso tin e barkonan no tin ku bin Boneiru. Si. Semper ora un barko ta bini, I'll do it in Papiamento. Is that okay? Always when a ship is coming here in this area, into Bonaire. Yes. Tur barku ku ta yega Boneiru mester. entregá un medical declaration of health kaminda ku nos ta mira ta kiko ta pasando riba e barko. All ships that is coming to Bonaire, they have to give those health declaration to see what is happening on that ships. Those Yes, ships. That's before the ships are in Bonaire. How far? How far? 3 days. 3 days In before that. 2 days. Esei ta e reglanan òf e afspraken ku nos tin That's the ku rules. Promé ku nan yega nos ta haya e informashon. Awor, si tin algu ta pasando riba e barku, nos ta tuma sierto medida. Promé nos ta tuma kontakto ku e barku, nos ta papia ku e medical. If there's anything happen on the ship, they take contact with the ship, those health department. We have doctors in our department. They will call the doctors on the ship and they will communicate about the situation. I si tin kualke kos ku ta di irregularidat, nos ta tuma sierto akshon. Awor, nenga un barku pa drenta den haf, esei no, no ta nos promé medida ku nos lo tuma. Òf nenga hendenan di baha barku, no ta e promé medida ku nos tuma. Pero, si If there is something strange on the ship, there is no That's not the first Joe. option to deny the To ship. deny the entry in the port or to prohibit the passengers to go on Okay, board. so one passenger, one crew member, whatever, that is suspected of having the virus, then the ship does not land. No, no. I will ask my colleagues to explain in English. Joey, bo bin? Bin, Joey. Shall I do it in English? Yes, Yeah? please. Okay, so based on the Maritime Declaration of Health, as Ms. Jansen explained, you have a passenger list and of the people that are sick and that are ill, and you can see what illness the people they have, and they note all the everything, the specifics that we need to know, and based on that, we evaluate if it's necessary. As was already said, we contact the ship. If that's not enough, we can also decide to go on the ship to see what the situation is, to check the logbooks, to check the medical records, if there's still some doubt. But those people will not be let off board. They have to stay on board. They have to stay in isolation. So everyone that is suspected or that is ill has to stay on board in isolation. And that's So the, not the whole ship? No. Just No, not the whole ship. So the only people. those suspected people. Yeah, and it depends per case. And if there's a certain threshold, if there's more than 1% is ill, then other measures can be taken. So we look at every I understand. situation. But these other islands, they're saying, okay, you've got one person, forget it, you're not coming. Yeah, that's their policy. That's their policy. Are you extra vigilant? Do you think overly, vigilant about it, or? Yeah, there is different policies, but yeah, this is based on the information that you have at that point, and I don't know what their calculations were to take that decision, yes or no, but it really depends based on the declarations that we receive on the situation, and it goes very far not to let a ship dock, but we can always ask that people do not disembark if there are suspicions or if not everything is clear. So there are a lot of measures that can be taken if things are not clear. But if they're clear and they communicate, the ship doctors communicate what they have on board, and that's very clear. Based on that, we can make the decision. And we always tell them, and that is also the strict protocol of the cruise ship itself, that people that are ill have to stay in isolation and are not allowed to disembark. I think one of the things that the countries take into consideration is whether or not they are ready and able and capable of handling such cases. And as Bonaire, we are ready, we are capable, we have the different stakeholders in place. So with us, we compared to the smaller Caribbean islands and other countries, certain aspects are better in place. And that might also influence a country's decision whether or not to accept a Well, ship. I A don't ship. think Grand Cayman's small. No, no, I'm saying in general, If you look at it, that might be one of the considerations that the islands or a country takes when deciding something like that, especially for the countries that depend on tourism. Dòkter kier agregá? Yeah, just something small about your last statement. Many times, as the commissioner stated, if we look at the countries like St. Lucia, for example, or what has happened in the Dominican Republic now, which is not a small country at all. But this is exactly the problem when you deal out of fear. When you're not ready, you're dealing on a basis of panic, then you take sometimes decisions that are totally not rational. And they are hard to understand for others. I'll give you a very clear example that we have to deal with. You might remember the case of the Freelands, not so long ago, measles aboard a ship, that was denied access to St. Lucia. St. Lucia got scared, they thought there was one case of measles, they couldn't handle it, they didn't know what to do. So nobody was allowed on board. However, they did allow people getting on board. I fail to understand how that's possible. You say quarantine, nobody can come off, but they did allow people to get on. So what was the deal there? Do you understand what I'm saying? So that's also a clear message to the outside world that there's no really good understanding of the basis of why you're doing things that you're doing. So I'm happy that our islands are as much as possible trying to use rationale and trying to work on basis of well-established guidelines and decision-making points to decide their policy on when it comes to healthcare. And I think the island in itself, while doing that, is showing a level of maturity that is also being appreciated by everybody else around. So I think it's a good thing, and I think the things like fear and panic play a very big role. And as you say, they also affect bigger companies that they do their basis on the same thing. And again, these cases are happening right now as we speak. For example, in the Dominican Republic, who refused a ship to dock while the Dominican Republic is their home base. It's not quite clear how that's even possible. And it's not quite clear why. So, yeah, there's a lot of panic going on, and it's very important that we keep our heads straight. Very, for everybody involved. Ok. Mas pregunta? Dr. Kirsten. Dòkter, bo tin un tiki konfushon ku mi ke aklará. Riba e hecho ku ki ora nos ta distinguí un hende ku tin un grip normal i un hende ku ta un risk factor di corona. Awor bo a indiká dependé di unda hende a biaha i tur esei, pero den e maneho en general, pais, mi por imaginá, mi maneho di dos paracetamol tur keintura kaba. Kon nos mes por eduká nos mes pa mira un distinshon di ora e síntoma ta mas serio ku un grip, ku mester tuma akshon? Ami purba splika. No sa si mi ta bai logra, pero mi ta purba tòg. Bon? Wak, tin diferente virus, tin masha hopi virus nan ku síntomanan di e sistema respiratorio, e sistema di hala. Por ehèmpel, tin rhinovirus, tin parainfluenza, tin influenza, tin adenovirus, tin hopi tipo di virus. Anto, den nan, tambe tin hopi. Tambe tin coronavirus, ku ta un bon verkoud. No ta coronavirus A, A. Mayoria di coronavirus ta e verkoud ku abo i ami tin komun i koriente. Bon, e no ta asina. Esun ku nos tin mas miedu di dje ku di hopi ta influenza. Influenza tantu. Mundu tambe ta un virus mutativo bou di para nan de bes en kuando un tipo nobo ta intensá bula e dominio di bes di para i serka hende, anto si ta muta di tal forma ku ta un chèns di pasa di hende pa hende di manera efektivo i ora ta bira un peliger pa hende. Un kos asina a pasa ku e coronavirus aki tambe. El a bula di reino di bestia bula bin serka hende, anto e ora el a wòrdu el a un chèns di pasa di un manera efektivo pa hende pa otro hende. E síntomanan di tur e virus na hopi nan ta parse otro. Nan ta duna sistema, nan ta buta bo tosa, esunnan mas prinsipal ku esaki, bo ta haña keintura, bo ta tosa, bo haña problema ku alamentu di rosea. E tresnan ei ta importante. Pero esei ta parse un grip normal. E men di e link epidemiológiko ta bira importante. Kiko e link epidemiológiko ta? Si bo ta si bo ta ta den un lugá kaminda no sa kaba pa detektá e coronavirus nobo i bo tin e síntomanan aki, e ora ei e ta hopi probabel pa bo tambe tin algu. E ora ei mester bai tèst bo. E ora ei ta tèst si bo tin síntoma, anto bo ta kumpli e e e e e definishon ei. Bo tin síntomanan ei plus bo ta tin kontakto òf bo a bin di un lugá kaminda tin transmishon òf bo ta tin kontakto ku un hende ku a wòrdu prepá kaba ku e vírùs ei. E ora ei nos ta bisa bo ta un kaso sospechoso pa nos bai sigui wak si en bèrdat bo tin e vírùs ei sí òf nò. Bo no si bo no tin síntoma. Dikon no? Pasobra si bo a bai China pa bin bèk bo no tin síntoma. Nos por tèst bo. E kèns ku bo ta gara e tèst positivo ora bo no tin síntoma ta kasi sero. E bo ta gasta tèst, bo no ta sa bo nada. So un par di dia despues bo si haña síntoma, bo por tèst positivo tòg. Ke men bo no ta tèst hende ku no tin síntoma. E trobe, si bo tin síntoma òf bo ta na un lugá kaminda no sa ku e e vírùs ei òf bo tin kontakto ku hende ku no sa ku ta tin e vírùs ei, e ora ei ta bai tèst bo. Si bo tèst positif, e ora ei bo sa si bo tin e vírùs ei sí òf nò. Si bo no tèst, bo no sa. Si na dado momento bo ta plama dje tantu ei e virus ei ta rond di bo anto bo tin sintomanan igual e ora bo ta cambia e definicion. E ora bo ta asumi cu tur hende cu tin e sintomanan ei nan tin e virus cu ta circulando na e momento. Por ehempel awor aki na Corsou un temporada pasa na Boneiru menos pero tambe ta tin na na isla riba pa dos luna caba tin influenza ta circulando. Nos sa pasobra nos a detekt'é. Sa wak e influenza A, influenza B, influenza A, H1N1. Nos a ta diferente, ta tres diferente ku a detektá. Una bes ku bo tèst, bo tèst di laboratorio, e ora ei bo ta ku seguridat ku por bisa esaki ta un influenza, esaki ta una nobo. Primer, te asina leu bo no a plama hopi den un pais, bo ta focus riba cuanto persona y bo ta kere via di e manera epidemiologico ken ta esun mas probabel di esey, anto esey bo ta test riba dje. Una bes bo la plama na pista e ora tur hende cu tin sintomanan y bo ta asumi cu nan tin e caba. E ta duidelijk señora? E no ta abo cu haci, e ta depende di unda bo a bin anto ki bo sintomanan. Te cu awor aki. Anto atrobe nan di ripití lokual ku tin ku hasi pa evitá ta tene bo mes reglanan di higiena. I men higiena ta bisa ei, no? A kon bo ta tosa, no tosa abri parti partíkulanan di líkido kaminda. Tosa den ploi di bo èlbo òf Posa den un lensu di papel den e lensu por laba bo mannan frecuente cu awa y jabon. Esey di fondo cu nos tin pa. Anto esey no ta geld pa corona so, como mi ta bisa, ta geld pa tur sorto di grip nos tin riba nos isla. E ta geld pa habrimento di barica, e ta geld pa locual ke, pero esey ta reglanan cu nos tin cu promove ketu bay. Si un persona kere ku e tin e virus pa mester laga bin for di sierto pais, na unda e por bai of ku ken tin tuma kontakto na Boneiru si e kere ku ta e tin e virus? E tin ku tuma kontakto ku su dòkter di kas. Anto loke ku e no tin ku hasi ta sali fi kas bai sinta den un ofisina di dòkter. E tin ku keda kas i e tin ku yama. Sí, a mi tin eigenlijk dos dos pregunta mas. E promé, kon leu nos ta, mi ta komprendé ku eigenlijk virus bo no tin remedi òf tratamentu p'e, ta bèrdat? Un virus ta algu ku bo tin tratamentu p'e, un virus ta algu ku tin tratamentu p'e, i si ta asina. Kon leu nan ta mas o ménos pa haña algu kontra di esaki? Dòkter por bisa algu tokante di esaki? Anto promé ku dòkter ta e di dos pregunta ta, mesora dikon a tene e rueda di prensa aki awor aki na e momento aki? Ya? Danki. Si dòkter ta kontestá e pregunta. Alcohol. Ami bo ta hari wori? No, nos hari ku bo. Oh, thank you. E bon pregunta, danki. Por lo general, mayoria di virusnan no tin remedi. Por lo general. Bon? Por lo general, virusnan ta propionan ku bo kurpa mes tin ku kore ku, bo tin ku handle kuné. Abo, si bo ta bon di salú, bo tin un sistema di defensa, un sistema inmunológiko. Ora un vírus ataká bo, abo ta respondé, bo ta traha antikuerpo. E antikuerponan ta e polisnan spesifik kak kontra e vírus aki. Den por ehèmpel, si bo haña dengue, bo haña dengue, dengue tambe ta un vírus. Bo kurpa ta traha antikuerponan kontra di e vírus ei. Un otro biaha ku bo haña e mesun tipo di dengue ei, bo tin antikuerponan p'e. Bo lo por bisa si, pero mi a haña dengue dos bia of tres bia. Klòp. Pasobra dengue no tin un tipo so. Por lo ménos kuater tipo di dengue. Men di juist dengue ta un voorbeeld kaminda pa traha antikuerpo, anto asta ta asina si bo wòrdu afektá dor di e otro, bo reakshon por ta mas pisá ainda. Bo? Pasobra e ta trigger un terma reakshon di prosesonan den bo kurpo. Pero kon tal e mesun tipo bo ta inmün p'e, bo no inmün p'e otronan. E ta duidelijk? Laga nos bai otro, Serampi. Ban bisa bai e Serampi, tambe ta un virus. Bo ta traha antikuerpo pa Serampi. Normalmente bo no ta haña Serampi mas. Ja? Esei eigenlijk ta e base tambe di bakuna. Kiko nos ta hasi ku duna vakunashon si nos no ke p'e haña malesa? Ta duna ku e malesa, e virus, ku nos a sea nos a mata e virus òf nos a ten'é na bida pero hopi swak. Nos ta swak e virus dikon pa duna ku un tiki chikoi pa lòk uit bo kurpa pa traha antikuerpo, dia e virus yega mes bo ta kla kaba. Bo no a bira hopi malu, por ta bo bira malu mes, pero bo tin antikuerpo pasobra nos stel bo mes bloot pa e virus lo ta kla. E duidelijk? E virusnan bo ta kombatí, bo mes ta kombatí. Abo, abo tin antikuerpo. Tin sierto virusnan, remedinan ku a bai tèst uit. Bosnan ta kòrda ta tin H1N1, Anto a bin ku Tamiflu. Santa Kòrda koe? Òf Oseltamivir. Ke men tin sierto remedinan ku a tèst pa wak ku e ta yuda bo kurpa overkom e virus. E ta yuda. Bon? E ta yuda bo pa abo reakshoná mas mihó riba e virus aki. Un. Dami duna un dos ehèmpel. Bo tin un vírus ku yama HIV, bayé ta tende dje kos tambe. HIV ta e vírus ku ta okashoná aids. Ántes, ora no ta tin niun remedi òf e remedinan den kuminsamentu, nos semper a pensa HIV ta menti bo ta bai muri sigur. Danki Dios esei no ta e kaso mas. Nos tin bon remedi. Nos tin remedi dje bon ei bo bida biba un bida henter i bo ku otro hende ku no tin hiv. Solamente si bo usa e remedi. E remedi e no ta mata e virus. Lokual e remedi ei ta hasi e ta stòp e replikashon di e virus den bo kurpa. Pero si bo stòp di usa e remedi e virus ta bolbe subi bèk. En bes di pa niun di e konen ku mi a menshoná, bo no tin un remedi ku ta mata e vírus. Hoogstens bo tin sierto remedinan ku ta yuda bo, ku ta pusha e vírus bèk, pero ta bo kulpa tin ku kore di koe. E ta duidelijk? E ta otro ku si bai malesa di un bakteria. Bakteria nos tin antibiótika p'e. Antibiótika no ta yuda kontra di malesa ku ta wòrdu okashoná pa un vírus. Ya, anto p'esei mes ora bo tin grupo di hende ku nan sistema di resistencia, nan sistema inmunológico no ta funcionando bon, Ta nan ku tin ku protehá pa e virusnan nobo aki. P'esei mes, pasobra no tin remedi, no tin vakuna pa nan ainda, e men bo tin ku hasi bo bèst pa protehá. Pasobra nan ta kore peligro. Danki dòkter. E laatste pregunta pa nos sera e rueda di prensa, kontest'é. Ken ta kontest'é? Di kon a tene e rueda di prensa? Sí, e intenshon ta pa nos tene prensa informá, pa nos tene pueblo informá. I nos a mira ku e viro a kuminsá bai otro paisnan, anto esei tabata ta e aanleiding ku nos a bisa nos tin ku tene un rueda di prensa awe. E ta krea un impreshon di manera pániko, pasobra nos ta den toki dos or di atardi, tres or di atardi, anto sin importa ta kinan, ta kinan, e hey, wanta, e por yega Boneiru of algo. No, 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 no. No, esei ta e kaso. Ma por ta ora e tin cu a bon Nos tin cu traha riba nos mandamento di invitacion na otro. Danki. Un leer moment. Hopi bon. Ok, Sharon danki pa bosan presencia y si tin cualke email di bo cualidad nos lo tuma contacto. Felicidad. Um.